tsev neeg tso sawv daws zoo siab ntau na. Hnub no kuv rov qab coj nej tuaj mus saib qaib dib qaib qus dua na. Hnub no muaj ib khub qaib dib nyob ntawm no ob tug tsev, lawv kuj hais tias muaj twg muab txog nqi ntawd kuj xav muag thiab no na. Yog li ntawd nej npaj siab saib nej cov nyiam nyiam qaib dib coj mus cuab xyoo tshiab no uas yuav saib zoo es kuv tiag kuv tom ntsis kuv mam li tso npawb xov tooj rau nej sawv daws na. Muaj ib txhia ces los pib saib kiag xwb ces tiam sis noog tias npawb xov tooj li cas nws saib tsis kawg ces nws tsis pom tus npawb xov tooj na. Ces nws kuj yog tias sau ntawv noog ces kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tshua khoom teb nej thiab ces muaj ib txhia ces tsis teb los ho hais tias ua cas ho tsis teb, tus yus ho teb rau los hais tias cas ho mus teb los ho tsis teb yus thiab no ces kuj yog ib qho nyuaj rau kuv thiab. Kuv yuav tso npawb xov tooj ntawm qab, nej ho nyiam no ces nej hu kiag rau tus tswv tham xwb, tus tswv hais tias muag tau li cas rau li cas, nej ho sib xav qaib li cas li cas rau li cas no los nej mam sib xav nej daws. Kuv tsuas yog tus tso rau nej sawv daws tau saib tau pom xwb. Nyob rau ntawm lub zos Xam Phas Xais, Moos Kham, xeev Xeev Khuam na, ob tug qaib no na. Muaj ib txhia tsis tau paub tias zos Xam Phas Xais nyob qhov twg, peb lub zos yog lub npe qub txog thaum ub ces lawv hu zos Nab Xais no na, Nab Xais Moos Kham. Piav li no ces nyob lub nroog Phoos Xab Vam lawv paub tas lawm. Ces ob tug qaib no yog qaib dib os, qaib dib zoo nkauj tab sis mas tam sim no ces thab li ntawm nej pom no, ko taw ces pib ntse kiag li no xwb. Ob tug qaib no tus nqi yog muag 500,000 600,000 no na. Leej twg ho nyiam los ho saib ho tuaj yuav mus cuab, qhab tau zog li lawm na. Tus no na, tus qua yog tus hauv no na. Ib tug tus saum no, tus zam no, tus no kuj zoo nkauj kawg thiab. Qaib dib twb yog cuab tuaj tuaj xwb, cov cuab tsis tuaj ces lawv muab rau lub kaub tas. Zoo nkauj kawg li. Tus no kom tau ntse, tus no zoo ntse li ntawm nej pom no. Tus no loj mos, ua zoo tsawv thiab. Nej saib seb nej puas nyiam na. Hnub no yog vas thib 17 lub 2 hlis ntuj xyoo 2019 na. Qaib dib ces tsuas zoo nkauj no xwb thiab. Nws tsis yog qaib qus xov na. Tus tom no muab pov saum nqaj puas quaj? Tsis quaj los? Nws xav quaj thaum twg mam quaj puas yog tus no na? Tus quaj yog tus no xwb puas yog? Ub, khav kawg li tus no. Tus no yog leej twg tus, koj tus no? Neb tus npawb xov tooj li cas qhia seb. Tsis laib yog tus lawm. Yog tsis laib yog tus no qhia koj tus seb, neb ob kwv tij nyob ua ke seb puas muaj leej twg nyiam ces ho tau hu los rau neb. Mam tshawb npawb xov tooj rau nej sawv daws na. Quaj kawg khav kawg li os. Tus no npawb ne los npawb hu? Nkawd tus npawb xov tooj yog 02055505965, 02055505965 na, peb tug tsib ntawm hauv paus na. Nej ho xav hu noog no los hu noog na. Tus no, tus tswv npawb xov tooj no hu Xeeb Lauj, yog nws tus kwv, tus tswv qaib no na. Tij laug tsis nyob lawm ces kwv nyob, lawv tseem nyob ua ib tsev ke, hu nws mam, tus qaib no li cas li cas na, leej twg ho nyiam na, muaj ib txhia, ib txhia tsis nyiam na, thaij li no rau nej sawv daws saib na. Qaib dib no, qaib dib khav tau coj mus cuab. Yog, koj tus qhov nqa qhov twg los? Nqa tug no los? Ua yus. Nqa tau tsaus hnub no. Yuav li cas los? Cia li nqa los ha. Pem dab laug los los yog. Sim tso qua soj, qua zoo cas. Qua li no yog qua nrov kawg yog. Koj puas muaj? Muaj no muaj, muaj nqi puas kam muag? Tau coj mus cuab. Lawv nug koj tus npawb xov tooj, qhia koj tus npawb xov tooj no lawm ha. Daim video xub thawj ntawd tsis nco qab nug, lawv saib tsis kawg na, saib tsis kawg, lawv tsis laib koj tus npawb na, thiab nug kuv kuv tsis khoom nug koj thiab. Yog. Leej twg puas nyiam tus qaib poj na, nyiam tus qaib poj no ces hu rau kuv mam li npawb xov tooj rau nej, tus tswv nco qab tsis zoo lawm tus npawb xov tooj.